Республикӑра шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлес ӗҫ вӗҫленсе пырать. Елчӗк тӑрӑхӗнче, сӑмахран, сакӑр пӗлӳ ҫуртне те тӗрӗсленӗ. Унта 1400 ача кӗҫех парта хушшине ларӗ. Ҫав шутра 100 ытларахӑшӗ пӗрремӗш класа каять. Шкулсенче ачасене вӗренме тата тӗрлӗ енлӗ аталанма тивӗҫлӗ майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсанипе пӗрлех хальхи йышши стадионсем туни те пӗлтерӗшлӗ. Елчӗк шкулӗсенчи ҫӗнӗлӗхсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Пӗлтӗр кӑна 130 ҫул тултарнӑ Ҫӗнӗ Пӑва шкулӗнче хыпаланса ӗҫлеҫҫӗ. 2020 ҫулта кунта пӗлӳ ҫуртне шалтан та, тултан та тӗпрен юсанӑ. Халӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне таврари лаптӑка тирпейлемелле. Ҫак тӗллевпе 18 миллион тенке яхӑн уйӑрса панӑ. Кунта ҫӗнӗ карта тытнисӗр пуҫне картишне асфальт сарса якатмалла тата спорт лаптӑкӗ хута ямалла, хальхи йышши стадион пулмалла. Паянхи куна ӗҫсен 73 процентне тунӑ. Рабочисем палӑртнине вӑхӑтра вӗҫлессе шанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Пӑва шкулӗнче авӑн уйӑхӗнчен 86 ача вӗренме пуҫлать. Каникул пулнине пӑхмасӑр республика ертӳҫине вӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Вӑл шутра ҫӳп-ҫапа епле уйӑрса пуҫтармалли пирки каласа ӑнлантарчӗҫ. Театр ӑсталӑхӗнче пӗрремӗш утӑм тӑвакансем те хастар пулчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе ытти хӑнасене ачасем юмах лартма явӑҫтарчӗҫ. Ҫапла майпа паха пӗлӳ панисӗр пуҫне ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрлӗ енлӗн аталантарма ӑнтӑлаҫҫӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнче кӑна мар, республикӑра та чӑн малтан уҫнӑ шкулсенчен пӗринче, Лащ Таяпари пӗлӳ ҫуртӗнче те 180 ҫул ытла ачасен малашлӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак хушӑра кунтан чылай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. 2008 ҫултанпа вара шкул хӑвӑрт утассипе Олимп вӑййисен призерӗ Владимир Андреев ячӗпе хисепленсе тӑрать. Ҫавӑнпа ял-йыш кунта хӑтлӑ стадион хута янипе кӑмӑллӑ. Малалла ачасене аталанма та пирӗн валли лайӑх чаплӑ стадион. Ҫавах та стадионра тӗрлӗ ӑмӑртусем ирттерсе те пирӗн ачасен сывлӑхӗсем упранаҫҫӗ. Шкул ҫумӗнчи стадион 12 миллион ҫурӑ тенкӗне кайса ларнӑ. Чупмалли ҫулсем, футбол, баскетбол тата волейбол вылямалли лаптӑксем тунӑ. Ӳксе манасран ятарлӑ сийпе витнӗ. Паянхи кун пирӗн шкулта 153 ача пӗлӳ илет. Шкулта ӗнтӗ тата ӗнтӗ садикра 38 ача. Авӑн уйӑхӑн пӗрремӗш числине тем пек кӗтетпӗр. Ҫак стадионта, ҫак вырӑнта ӗнтӗ ачасем физкультура урокӗсенче выляса тӗрлӗрен соревнованисем ирттерсе кирлӗ пек аталанса ҫитӗнсе пырасса шанатпӑр. Тӗрӗссипе, стадионпа шкул ачисен ҫеҫ мар, ял халӑхӗн те усӑ курмалла, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Кунта халех пӗлтерӗшлӗ темиҫе ӑмӑрту йӗркеленӗ. Ҫав шутра ятарлӑ ҫар операцийӗнче пуҫ хунӑ ентешне асӑнса мини-футбол турнирӗ иртнӗ. Чӑваш Енре 2021 ҫултанпа шкулсемпе ача сачӗсене тӗпрен юсамалли регионти программа ӗҫлет. Кунта ҫитӗнекен ӑрӑва паха пӗлӳ памалли, пултарулӑхне аталантармалли тата спорта явӑҫтармалли майсем туса парасси тӗп вырӑнта, терӗ республика ертӳҫи. Пӗлтӗртен вӗренӳ учрежденийӗсене ҫӗнетмелли программа ҫӗршыв шайӗнче ӗҫлесе кайнӑ. Раҫҫей Федераци программипе ҫакӑн пек тул енчен спортпа аталанмалли программӑна ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ условисем туса парасси ҫав смета шутне кӗрсе пымасть. Эпир ӗнтӗ Чӑваш Республикинче хамӑр малтанхи стандартсенчен аякка утас мар терӗмӗр. Ҫав палӑртнӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе пырас тесе пытӑмӑр. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ кашни шкул капиталлӑ тӗп юсав программинчен тухнӑ хыҫҫӑн вӗсене ҫакӑн пек тӗрлӗ стадионсемпе тивӗҫтерсе пыратпӑр. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах калас пулать, стадионсем пӗр пек пултӑр тесе эпир виҫӗ калӑпӑшлӑ стадион тума тӗплесе хунӑ. Ку ӗнтӗ пӗчӗк шкулсене валли пӗчӗкрех стадионсем, вӑтам шкулсене валли вӑтам стадион, вот пирӗн ҫак ӗнтӗ вӑтам стадион пулать. Тата пысӑкрах шкулсене валли ачасем енчен те унта нумай пурӑнас пулсан, тата пысӑкрах ӗнтӗ пӗтӗмӗшле тӗрлӗ енлӗ аталанмалли спорт площадкисем туса парас тесе ҫирӗплетсе хунӑ. Ачасене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарнипе пӗрлех Лащ Таяпа шкулӗнче йӑх-несӗлсен еткерне упраса хӑварассипе те ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, шкулти медиацентр тӑван чӗлхепе кӑсӑклантарать. Медиа-взлет фестиваль йӗркеленчӗ ҫапла вӗт-ха. Эпир ҫак фестивале хутшӑнтӑмӑр та пирӗн тӗп тӗшши мӗн пулчӗ? Вырӑсла мар, чӑвашла кино ӳкерсе ярас терӗмӗр. Чӑвашла кинофильм ӳкертӗмӗр те ҫакӑн пек черетлӗ пӗрремӗш вырӑна ҫӗнсе илтӗмӗр. Ҫавӑнпа эпир мӗн каласшӑн? Хамӑр чӗлхерен вӑтанмалла мар. Енчен те хамӑр тӑрӑшсассӑн, ачасем тӑрӑшсассӑн, эсир пулӑшсассӑн эпир яланах малтан те. Ҫавӑнпа ҫак ачасене эпир малашне сенкер экран ҫинче курасса шанатпӑр. Тен, вӗсенчен пысӑк кино ҫӑлтӑрсем пулӗҫ. Кунта тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта уҫнӑ историпе таврапӗлӳ музейне те упраса хӑварнӑ. Вӑл авалхи йывӑҫ ҫуртра вырнаҫнӑ. Пӳлӗмсенче унчченхи тата хальхи ял пурнӑҫне сӑнлакан тата мухтавлӑ ентешсем ҫинчен каласа паракан пуян экспозицисем хатӗрленӗ. Ҫак пӳлӗмре эсир хӑй вӑхӑтӗнче кӗрлесе тӑнӑ Слава колхоз историпе паллашма пултаратӑр. 1960 ҫулта ҫичӗ ял хуҫалӑхӗ пӗрлешсе Слава колхозӗ туса тӑнӑ. Шкул музейӗнче ҫурпине яхӑн паха экспонат. Кунта тӗлпулусене ҫеҫ мар, паллӑ пулӑмсене уявланӑ чухне те пуҫтарӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук тенине тӗпе хурса ҫитӗнеҫҫӗ ачасем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Сергей Емельянов.